Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qhari inka? Llapan suyuntin runan muspharin, allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin, musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka pasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Yawsik, ch'inlla ch'inlla kay. Ima ima ima. Aqay aqay taruka kashan allinta qamta t'uqaykachin sipillashuyni chay tarukata. Wayna Andrés, yachanichu ari imallata. Hap'i hap'i. Mana yachanichu Allinta qhaway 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 qhaway. Shh. Chay tarukakuna ay kasan pari. Listos, ch'inlla kay, listos. Carajo. Pedro, malachu. Pedro, pasarqachi, escaparqachi, a ver. Wayqi Pedro. Wayqi Pedro, suyaway. Suyaway wayqi. Andrés, imata ruwashanki qari kaykunapi? Kaypi yachachishani, kay Sixtota yachaykachishani. Ari ari yachachisawar. Tarukat escaparqachipanki. Ama chay kaqchiriki, ch'aqwakus phamunkipis chayri wayqi. Qhari hina ch'ullapi apaqawaq imata qankuna qhawasanki chaytaraq. Pedro Willka pasaqa wayra hinaraqmi yanqataraq yana kawallusillamanta muru urqu aylluman chayarqun. Payshaq phawalla. Chayaspataq q'equ q'equ hinatamin chayqa phawaykachan. Manam pipas yacharqanchu maypis kasharqan chayta. Qunqayllamanta khurirqan. Chay hina puriykachasqanpi astawan yuyayta qurqan llapan ayllu runakunaman qasqanchik aniqpi tarikuqkunaman. Ew Andrés, Ay wayqi. yachankiñachu maypicha kashan corregidor Lorenzo de Sata chayta? Ari wayqi yachaykuna chaykunataqa. Yachaykuna maypicha kashan corregidor chaytaqa. Aswanpas na huk comisionado charamusqa lampamanta. Hina niwanku pay na nispa corregidor Sataqa escaparqapun Arequipata nispa. Hinaspataqmi hasta España pasapunqa nispa niwanku chay comisionado nispa willariwanku. Ari wayqi. Andrés, aswanpas qami kanki huchayuq. Imamanta chay wayqi? Escapananchispaq kay hinap kanchispaq. Nuqaqa yuwaynimantaqa qamtaqa q'alantacha rimachashashunki Angelikaqa. Wayqi, Imakunatachus ima- nuqanchis yuwarinchis, imakunatachus ruwananchis chaykunataqa q'alantacha Angelikaqa Mana, rimachashunki, wayqi, qanqa ima- willashankichari. Manapuni wayqi, iman taytanchispaq sutinpiwan rey inkanchis sutinpiwan sut'inta willasayki wayqi, manan Angelikaman imatapis ninichu wayqi. Andrés. Ari wayqi. Amaña wajmanta chaykunata ruwaychu. Manaña uyariyta ni rikuyta munanichu. Ya wayqi. Manan uj allin qhariqa uj warmiraykuqa apachikuyta atinmanchu. Manan. Qhari kayñisqa qhari kayñinchis, warmiqa warmitaq. Ari. Manan chayqa allinchu. Ya Yachankichu, wayqi. Andrés? Ari wayqi. Chaymantaqa qhawarsunmi pichus chay hina iskay uya qhari apachikunqa warmirayku uqlaruman hinaqa seq'osqan qanqa wayqa. Seq'osunchis. Ya wayqi. Nuqaqa nisayki manan warmipis wak runamanqa imatapis willakunmanchu. Mana riki. Chayqa qantaqa facilta rimacharqachisunki imatapis chaytataq chay corregidorman willan, wakinkunaman willan. Mana Mana chayqa puni allinchu. wayqi, mana wayqi. Mana chuna, no, mamacha Manuelapis nuqallanchik puni purinaqakusha, mana chuna chaykunatapis ni mancha imananmanpash. Yanqa wayqi pachaykunata parlashan. Bueno, llaqta runakuna ña kutimunqaña. Nuqaqa pasallasaqña muru urquta rishani. Ya wayqi. Tupananchikama, Andrés. Ah, wayqi. Tupananchikama, Pedro. Qaña wayqi, Pedro. Haku nuqanchis ripusunchis, Sixto. Haku ripusunchis. Haku ripusun, haku ripusun. Maypi ñanchik. Ajinatam kay Andrés waynaqa Pedro wayqinchismanqa rimapayan. Muru urqu hatun apunmantaqa runakunaqa uraqamusharqanku, wakinkunataq wicharisharqanku. Wakinkunataq cacique Diego Choquehuancaj wasinmanta mikhuykunata astamusharqanku. Hinallataq corregidor Lorenzo de Sataq wasinmantapis. Wakin runakunataq tapatapa pampakunapi uywakunata michisharqanku. Warmikunataq mikhuytan wayk'usharqanku chhaqay cuartel general chhiqaniqpiqa. Llapan kay soltarkuna kay hatun awqanakuymanta kutimunankupaq. Ahinatam chay p'unchaykunaqa ruwasharqanku. Ichataq mari chhaqay cuartel general muru urqu chhiqanpiqa Cleto awichun allinta umallishkarqan, tukuy runakunamanpas kamachishkarqan. Pedro wayqinchis wak chiqaniq larupi tarikuqtinqa. Chaylla wawita chaylla amaña waqaychu. Yaraqaymantan kashanpis. Achacha, wañurakapunqachuna, Luisito. Imaynataq wañurakapun? Manam ujaytapas munanchu wakalichita. Allinta q'ipiy ari, ch'inyachiy. Mana ch'inyayta munanchu, mana mikhuytapas munanchu. Ch'inlla ch'inlla sulk'ichay, mamaq chayaramunqañacha. Leonarda! Paparande? Leonarda, apay chay wawata. Awichayki Juanaqta, paymi lechita upyachimuchun. Ya. Ari, ratulla aparqay. Ya, apashani, apashani. Qanwanqa kuska pursunchis. Ñuqawan rinki qanqa. Ya, noqa chikaqa uhakunata apasaq. Listo, chaytaraq saqirqamu hinaspa Pedro Vilca apasaqta risunchis. Kanpis pantapuchkaniña kay irqi imata. Ya, rato apay irqi. Ya, ya, ya. Wayqey Cleto! Ima, pitaq? Huk warmi waykumuyta munan. Ay, pitaq haykumullachun. Qhachuniykis kama ari. Ayka, pitaq chikari. Wawankunata waqashan. Ah, mamayki chachikaqa. Luisitus kama wawantawan. Ah, kiki, bueno. Haykumuchu, haykumuy, warmi. Wayku, waykunchis. Wayku, waqachuri. Imamantataq waqashankiri? Waway, Luisito, waway. Mamita, Luisito. Maypitaq chamunki, mamita? Maypi waway. Pañallay ñañay amaña waqayñachu. Kay hinata waqayñachu. Kay wawa waqashaqa allicha rikusirqamunki. Imaynapis kay chay Diego Choquewanqa wasanpi wasinpi kasqa na, chaypi wisq'asqa. Chaymantañam kunan kutimpun kay wawakuna. Ñuñuchi. Ñuñuchi. Ñañay Juan, allipun qhawaripurqan wawaykunata. Allipuni. Ñuqanchis kuskanchis yanapanakunanchis imaynatataq ayqirparikusunmanri. Allipuni. Yaspanrakusunki. Wawaqa watunapaq qhawanapaq ari kashan. Chayrayku ñuqaykupas kay wawata kaypi kachkayku. Amaña waqaykichu kuska kunanqa pusakapuy. Allipun qhawaripuwanki, allipun wawaykunata. Pasaqta llakiykakamuni. Imachari? Alistakullasunña. Chika wayqinchis Pedro Vilcapas hamushan. Ah, ima kusamari chayqa haku. Qhawarimusun. Mana ñuqanchis haku qhawarimusun Pedro Vilcapasata. Ñachayapusaychis wawa. Haku qhawaykamusun. Yaraqaymantachu hamushan icha. Maypachachus Pedro Vilcapasaqa Sulluqutamanta chayamurqan Moro urqu aylluman. Hinaqa Facundo, caballota picotaman watayramsi. Ya, noqa wataykamusaq, noqa wataykamusaq. Parlarito, Parlaykus, parlaykus, qanku noqa wataykamusaq. Noqanta qhawarisaq. Llapan runakunanchik orasqa llank'ayta qallarinku. Wakinkunataq mari yanqallapas chay chay kanchakunata wayllumuyta munaspan puriqarqurqanku. Aswanpis Pedroqa usqhayllatañan maypichus tatan Cleto. Maman Juana kasharqan anchayman chimpaqta irqushkan. Cletoman hinallataq Juanamanqa ancha munakuy sunquwanraqmi taripayarqun. Chayarqamusqachu chayqa. Ay, Pumanta ay, ay, haykuykamuy wawa. Haykumuy. Ay, mamita, allin Ay, waway, chayramusankitaq. Ay, Ay, Leona. Chaytaqa Chayqa mandata nanachu, manachu. Mamtayki manachu. Imaynataq Asangaropi kashanku, imaninqacha. Ah, tapusqayta. Ari, ari, ari. Pedro waway, Mamtay. imaynallataq Asangaro llaqtapi kashankichisri? Ay, mamitay, hamusani. Imanasqataqri? Ay, willarusaykichis. Mamá, papá. Ari. Imaynataq kashan Manuelari? Leonarda. Pay qharimi alquta hapinman Facundo caballota watamusan chayta niri maychaqaswan watamunanta pay way. Noqa parlarita manasani awchuykiwan awchaykiwan. Pedro waway, nisharqayki hinapas imaynataq kunan kashkan Manuela, imaynata saqimunkiri? Imarayku mana hamuranchu qanwan? Manuela. Chayllapin kashan papá. Allam noqaykupas kasayku qhari puntuchampin papay tupasayku. Imaraykutaq mana hamunta? Aswanpas imanantaq Manuelamanta hukina yuyaykunan umayman haykuwan. Hay, imatataq kay? Chay Manuelaqa papay, Runa mamitay, rimashan. wasanchawanmanchunan. Wawanchu purinman. Ñuqa niykita ha wawa. Manan Qhapaqkunaqpaq ususinwanqa apamunaykichu nitaq tiyanaykichu rikuchkanki. Ay. Imanantaq waway? Imanantaq Pedro? Niway. Piwanchu rin imanantaqri? Manachu? Tutal mana Qan allintan rikurqankichu yuwapakuni. Manuelata? Tutal mana allintan yuwapakuni. Imayna chayrayku uyariway? Qan rikurankichu Sichus chay Manuelata hinata wak ruwashan chayqa, runakunawanchu mana nishu purin allinmi kanman. imanantaq? Noqaqa separakapi manchasay ch'ulla wawallaychi imanashanwanpis Leonardo llakichiwan. Imaynataq hina kanmari? Imatapis runaq rimallan mana allin nuqanchis kawsaypi apawayta munaspa runaq imatapis parlanku. Qan chaykunatachu uyarishanki imanankitaq? Wasanchawanpuni chayqa mana noqaqa munaymanñachu. Wikch'upi manchari. Aswanpas maman manchari. Saqinpuyman. Ama kaypi Mana phiñachikuychu. maqaymanchu. Ah, mana maqaspaqa maqanapunitaqchu. Nuqa niyki, ichapas sasachakapunchayqa saqinpuyta atinki. A ver, Ari, piwantaq wasapakusqa, piwantaq waqkularuwan ayqirparisunki. Ama phiñachiwankichu Pedro. Kunitantaq hap'is maqaykiman. Imatataq kunankuna chaykunatari rimashankiri? Mamitay. Mamitay, watupakunari sunquyqa. Payqa willashanmanchuna chaqay españolkunaman ayqinawanpaq. Mana Imanaqtintaq chuna ay- payqa willashanchuna nuqa imakunatacha qhawariyku, imakunatacha ruwashunchis niyku, chaytaqa willashanmanchuna españolkunaman. Imaynataq chay kanmanri manapuni chayqa chaninchu. Imanasunmanmi chay wanurinta. Ari pin chaqayqa Lorenzo Sataman willanman karan iskapananpaq. Manuelachuna willan, chaychuna iskapakun qay Lorenzo Sataqa. Hina kaqtinqa kikin ari Imaynataq hina kanmanri? Yaw, Pedro waway, imataq hina kanmanri? Ama kaykunapi hinakunata rimashaykichu. Imatataq hinata rimankiri? Mana Nuqa sunquyqa riqsini aysan, Manuelata ancha sumaqma, ancha qhali, qhali warmi, imatapis kusata sumaqta rimari. Chaymantapis manachu yuyanki, mikhunatas apamushasunkichis chaqay llaqtapi kashankichis hina. Chaymantapis kusatama qankunawanqa puriykachanqa, mikhunata apamuspa. Sumaqllata tapurquri. Hinaspa sumaqmanta rimarquchi. Sut'i Allin chay papay warmikunaqa kashan, llullakunkunaqa sut'ikunan kanqa. Ya sara. Sut'ita kunan lluqsirqunqa. Rikullanki. Kay machupis chaykunata rimallantaq. Imanantaq kay qharikunatari? Imapunitaq luqhiankichis, imanankichistaq qankunari? Luqhaykuchu sut'illantan kayqa rimasqa. Ay, suerakunaq aqnallapuni qhachunintawan ususintawan qariki. Imanantaq, hay, imanantaq Sayarinku, kay qharikunata? Ima katanqakuna hinachu kankichis, qankuna umaykichis? Imanantaq yaw chaykunata, chaykunata rimashankichis? Pedro. Papay. Haku cocinata. Mamaykichuna uqchkata uq chupita hina wayk'usqakuna p'unchi. Haku mikhurqamusun. Mana p'isqatan wayk'umuni. Ah, p'isqatachu wayk'urqani? Ari, p'isqata wayk'umuni. Ama kaypi Pedro phiñachishankichu, qan pitachu qhawashanki chayrayku qanqa Manuelataqa kay hinashan chaqaynashan nispa yanqapas yanqa rimashanki. Haku mikhullanqa chaypi ch'aqwanki. Ari. Mikhuspaña imatapas rimasun. Ari, maytaq may chay piwantaq hamurqanki Pedro waqaykamunki ah, piwantaq hamurqanki. Ari. Leonardata niripay pusamuchun Facundota. Leonarda. Facundo caballo claro Pusaykamuy. picha tiyamusun. Chay tataykiwan hamusqa chay runata. Ya, mamita. Waykaykamunki. Ay, sepa, Dios parasunki. Ay, Allintachu kawatu watamanki Facundo. Pasamantaq lisun chay potroqa. Costal mast'allapipis. Uchukutasqayki kashanchu Leonardo uchuta kutankichu? Ari, papay. Uchukutapis kashan lichiq munankichis hinapis. Ari. Marcos Condorqa apachimita ichinki ullachamanta ruqututaqa papay. Sumaqmi. Mana ñuqa kaypi kunan kay p'unchaykuna cocinawan waykupunichu. Mamallaytachari qanqa papay wayk'uchanki mamallaytachari. Uywakunawan achaykuna puriykachkani ahinallan kachkan. Hinapun kanpis, Runakuna walimuna kayta haqayta. Yaraqasawan mamitay. Ay, kay q'unchay q'usñirishan icha q'usñirishan chay. Chay kashasqataq siwara hank'aykiqa mamay. Chay kashan hank'at kutiykushasqanku noqa. Noqa qarar parinaykam kusaq kashan hank'a. Disparasí, mamitay, disparasí. Taripaykuchi chay. ¿Qué sipas, Leonardo? Ani hank'allata quturchis. Pedro, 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 waway pasachimay chay hatunkaq chuwata Ah, ch'ususita qashanki Facundo. Sipas punkas. Pedro, qanqa imaqtaq qanri yuyaychakun pasachimay chay chuwata niyki. Kayqa mamtay. Kayllatapis mikhurikuy tata Facundo. Ari, Ay, mamitay. Nuqayku wayk'ukuyku. Thaqu niyarachanki sunquyta hukinata qan parlapayanki. Papayqa hukinata parlapayanki. Ari, mana chayqa ch'arkita. Uyariwayta parlasqayta qankuna Chupita hinallapuni waqta parlashankichis. Ari. Mamitay, thaqu niykachanki sunquyta. Papaypis, Qan papayta qastan q'uñirachiwan. Phiñarquchiwanki qan imaymanakunata parlashanki. Ama chaykuna parlasunaq chayanta rimasunchis mama. Mikrukusun, mikrukusun chay qhipamanta imatapis tantiyaykusun sumaqta. Chaypitaq mari wasinman haykunku. Mama Juanaqa churinman p'isqita qaraykamun lichuyuqta. Pedroqa ch'inlla chaypi usqhaytaraq mikhurquchkan. K'uchularupitaq Cletotaq chayqa kukanta akullispa qhawachkan. Allinchu kanman? Imaynataq kayri? Imaynataq yaw nispa. Papay. Imas. Kay p'unchaykunapiqa manan ni mayqinpipis papay confiapuniyachu ni mayqinpi ni mayqinpi mamitay. Imaraykupi. Ni kay Facundo waynapipis llakirisqa kashani pinkunan cartata apanqa Qusqu llaqtaman Tupac Amaru. Andrés Tupac Amaru payman ari apachi. Paytaq qillqakunatapis apamun hatun José Gabriel Tupac Amaru qillqasqankunataqa. Pay ari apachun. Ay papay. Manan chaypiqa ni k'atiytapis nuqaqa confiapuniyachu. Imaraykupi. Imaraykuchu chaqay Angélica Sevillawanmi payqa parlapun. Chaywansi tiyapunqakus qhariwanpis kanqaku. Ay, chay yachashankisina chay Angélica pasnaqa Ay, chikari waway. patun qhaqumari. Españolkuna qhaqu. Españolkunawan sinsa. Chayqa q'alantachari rimachishan chaqay Andrestaqa chaytaq chari willashan. Yanqapashan nishani warmiytaqa. Ichapis Andrés Ay, aswanpis chikari. tapushkan allin purinanpaq. Imayna kanpis, ah, mana yachanchischu, mana qampis paypi confiankichu. Hinallataq chay Angélicaqa rimashanmanpuni ari, imatachus ruwasqaykichista, imatachus qankuna ruwashankichis chayta rimashanmanpunipascha ari. Aswanpis imanas t'aqasaq kaymanta ripuchun karunchapuchun tiyun Tupac Amaruwan ripuchun mana allinchu. Pantachiwanmi ñankunapi. Ya Facundo yachankichu mana ni qampipis confiaykiñachu. Icha qan kashankiraqchu, a ver tukuy sunquraqchu inshanki nuqasu. Chayqa wayqay Pedro. Nuqa mana imatapis parlaymay nuqchaykunamanta. Más bien chay wayna kasan chay Qusqu llaqtamanta hamusan chaymin kanman imatapis willasanman. Andachu watupakunki. Mana pu nuqa Papay, Ima ninki way? Andrés rimayta imaqtin mana pusamurqankichu. Ah, sipascha. Sipascha, sipascha. Hatunlla kay. Munay pukllakuq ari. Ah, manchaykunata tapusankichu wawa. Chay hina chay Kay pashña Mana chay mana pukllanachu chay hina waynakunawanqa. Mana Aswanpis chay huchayraq kanki way amqa Sumaqlla mamay. Pukllankichu qanqa, hinallapuni pashña ama pukllankichu qanqa. Waynakuna imataq chay? Pasaqa kanku. Ah, Urpichanchispis hinapunitaq kaqa. Qankunan hinallataq chikashallankitaqa. Ama p'ashña chaykunata chaykunata rimashaychu ya. Usqhayta Ari, way, ruwami. Imatachus suqaykiman. tatayki nisunki chay yanapami ya. Ay, Maytaq kamachi, kawallukuna kamachi, warmi. maytaq kawallukunapis ri. Imaynataq kashan kacharukun maytapacha rishan. Siwara tulluyatapis chanqaqatay kawallukunaman. Qhaway chay. Unuyatawan asaqatay. Rimana puchay. Ari mamtay, amaña aswanpis rimasaq. Ay, kay wawakunaqa Kay karaq wiñarispaqa wawakuna, eh. manapuni Imapunichi kanqa. wiñarinku hinaqa ya. Ari, suq'arus opción tapusanqa mana manchakusparaq tapumus mamay, a ver. Qallu yachanakiri. Ari caballo monturanta Facundo alcharamseña. Pedro Wilka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Muru urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.